nad Warszawą. Ja ogłaszam Twoje zwycięstwo. Ja ogłaszam, że żadna broń ukuta przeciwko mnie, przeciwko ludziom, przeciwko Bożym ludziom, nic nie wskóra. Ja ogłaszam Twoje zwycięstwo, Yeshua. Twoje zwycięstwo, Yeshua. Ja wywyższam Ciebie, Ojcze, na tym miejscu. Wywyższam Twoje święte imię, Jezus. Wywyższam imię Jezus, w którym jest zbawienie. Ja wywyższam to imię tutaj. Ja wzywam imienia Jezus! Wzywam imienia Jezus! Wzywam imienia Jezus! Ja kładam krew Jezusa Chrystusa na każde miejsce w tym kraju. Ja dziękuję Ci, Ojcze, za doskonałą ofiarę baranka. Dziękuję Ci, Ojcze, za to, że wszystko Cię wykonało. Dziękuję Ci, Ojcze, że Jezus wypełnił całe prawo. Całe prawo. Szala rekala romasila resztę niedzielę. Ja odczuwam teraz śmierć w tego kraju. Ja odczuwam wszelki lęk, wszelką bojaźń, bo doskonała miłość, która okazała się na krzyżu, usunęła wszelki lęk. Ja dziękuję Ci, Ojcze, za to cudowne zbawienie. Wywyższam Twoje święte imię. Wywyższam Twoje święte imię. Wywyższam Twoje święte imię. Ojcze, w duchu wolności, ja wzywam Cię na to miejsce. Emosza kala do reperto, rokorto, rotorlo marabasa, oszokoto, rolo, rotoro, barto. Ty jesteś duchem prawdy, Ty jesteś duchem wolności. Ja ogłaszam manifestację prawdy i odwagi w umysłach ludzkich. Eszoko, robala, lamarato, kotera, labaramasi. Tylko Ty jesteś Panem i nie ma innego. Emasho korobarlero, nie zostało nam dane żadne inne imię, które dałoby nam zbawienie i które moglibyśmy uwielbiać. O sera jaro lele bereme ko. Ja wywyższam imię Jezus! Jezus! Nad tym miejscem! Jezus! Jezus, Twoje panowanie! Twoja krew się przelała! Nie na darmo! Wywyższam Cię, Yeshua! Wywyższam Cię! Nad Polską! Nad Warszawą! Ja ogłaszam Twoje zwycięstwo! Panem! Tylko Ty jesteś Królem! Twoja jest władza, cześć, moc i panowanie! Emasza karawalala korto. Jezus, Ty powiedziałeś, że jesteś drogą, prawdą i życiem. Dziękuję Ci, że ja mogę iść tą drogą, żyć w tej prawdzie i doświadczać tego życia. O korobasza karalado romoso korobare. Uwielbiam Cię, Yeshua. Chore karawalala. Błogosławię Cię, Panie. Nie bój się i nie lękaj. Nie bój się i nie lękaj. Bo Pan oddał Ci Twoich wrogów w ręce Twoje. Nie bój się i nie lękaj, człowieku. Uwielbiam Cię, Yeshua. Ty jesteś moim Bogiem. Ty jesteś Panem Panów i Królem Królów. Korobasza karabasa. Oso korobare. Ja ogłaszam manifestację Bożej mocy na tym miejscu. Emasza korebese. Uwalniam życie nad tym miastem. Emakorobalala baraba. Oso kotorobalala. Ja korebese.
zwycięstwo Cię wywyższa, zostanie wywyższony. Dziękuję Ci, że Ty wywyższyłeś nas ponad nadziemską władzę, zwierzchność i panowanie. Dziękuję Ci, że możemy deptać problemy i skurczonać i nic nam nie zrobią. Wywyższam Twoje święte imię nad tym krajem. Wywyższam Twoje święte imię nad tym krajem. Ja teraz przeklinam wszelką izolację. Przeklinam wszelką izolację z piekła. Ja mówię połączenie, pojednanie w Jezusie Chrystusie, autentyczne w Jezusie Chrystusie. Dziękuję Ci, Ojcze. Dziękuję Ci, Ojcze, za zbawienie. Dziękuję Ci, Ojcze, za zwycięstwo. Ogłaszam zwycięstwo nad każdą opresją demoniczną, nad każdym lękiem, nad każdym wirusem. Przez krew Jezusa Chrystusa, przez świętą krew Jezusa Chrystusa. Dziękuję Ci, Ojcze. Yeshua, Ty zwyciężyłeś. Ty zwyciężyłeś. Ojcze, dziękuję Ci za Twoje zwycięstwo. Ojcze, dziękuję Ci, że Twoje panowanie, że wykonało się, że w Tobie jest zwycięstwo. W Tobie jest zwycięstwo. I my ogłaszamy i proklamujemy koniec zarazy. Koniec zarazy. Koniec zarazy. Dziękuję Ci. Ojcze, ja proklamuję otwarcie lotnisk, ja proklamuję otwarcie sklepów, ja proklamuję otwarcie każdego przedsiębiorstwa, które zamknęło się z uwagi na tą paranoję. Ojcze, ja modlę się, niech osoby rządzące w tym kraju podejmują tylko decyzje zgodne z Twoją prawdą i przychylne Kościołowi. Dziękuję Ci, Yeshua. Dziękuję Ci, że Ty zwyciężyłeś. Że Ty wyzwoliłeś lud swój z niewoli. I my ogłaszamy koniec. Koniec wpływu lęku, koniec wpływu kłamstwa, jakim jest jakakolwiek choroba, jakikolwiek wirus. My ogłaszamy koniec tego w imię Jezusa Chrystusa. Dziękuję Ci, Ojcze. Dziękuję Ci, Ojcze, za prawdziwość krzyża, za prawdziwość wymiany. Dziękuję Ci, że Jezus został potępiony, abyśmy my byli wyniesieni. Że stał się przeklęty, abyśmy byli błogosławieni. Że stał się grzechem, abyśmy stali się Jego sprawiedliwością. Dziękuję Ci, że zakosztował naszej śmierci, abyśmy mieli życie w obfitości. Dziękuję Ci, że przyszedł tutaj, aby zgładzić grzech, aby zgładzić śmierć, aby pokonać diabła. Dziękuję Ci, Ojcze. Dziękuję Ci, Ojcze, za potęgę zwycięstwa. Ja mówię życie w imieniu Jezusa. Uwielbiam Cię, Panie i Królu. Uwielbiam Cię, Jezus. Wywyższam Cię, Yeshua. Wywyższam Cię. Nad Polską. Nad Warszawą. Ja ogłaszam Twoje zwycięstwo. Ogłaszam Twoje zwycięstwo, Yeshua. Twoje zwycięstwo, Yeshua.